ena atu tinafunsa kuti tingachotse bwanji manambala aja ku locked chat. Ndiye pali njira ziwiri. Choyamba tithangopitako tikaseguleko tikaoneko matiyikeko kuti njira zonse zikhale kuti zatheka. Tipanga lock chat, tika secret code imene tinayika kuti chichewa, tipanga continue. Tipita apa tipanga search, tilembaso secret code yathu ndiye kuti tisegula apa pa locked chat. Ndiye tikafuna kuti tiyichoseko mwachisanzo tifuna tiyichose iyi ya emui, ndiye kuti timapanga hold. Tikapanga hold timapita pakona apa pamene pali madoti atatu pa ndi kupanga unlock chat. Tikapanga chonchi tiyikaso secret code, ndiye tilembaso secret code yathu ija chichewa, tipanga continue. Tikapanga back ndiye kuti ibwerera ndi ili apa. So pano tikakhala kuti tinayiwala password ya locked chat, chomwe timayenera kuchita ndikupita pakona pa ndikupita apa alemba kuti settings, then timapita apa alemba kuti privacy. Tikapita pamenepo tisesereka mods, kenako tipita apa alemba kuti chat lock, kenako tipanga unlock and clear locked chats, kenako unlock and clear, kenako maika fingerprint yanuyo kapena pattern, kenako tipanga back. Apo ndiye kuti makhala tayipanga clear. Imene mukuoneramu ndi yabwera apa iyi yolembedwa kuti Bosco, komano tipakhala kuti chat chonse tachiruza chilichonse kaya matumizirana zichani kaya ndi zithunzi kaya ndi ma videos zonse zimakhala kuti zapangika clear. Ndiye video yathu inali imeneyi, ndiye tionaninso ku video ina imenenso tibwere ndi zina zasopano.